benx hnyouv bun yie mietc liuz. Tov Tin-Hungh jiu tong jienv yietc zungv zoux laan nyei mienh oc. Happy Mother's Day. Yie gorngv taux mbuo maiv mbuo mangc nyei houx-dauh gorngv The Making of a Beautiful Mother oc. Ih hnoi nyei mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Yo^han Sou 19 zaang 25 yiemc, the book of John chapter 19 verse 25 oc. Benx kuv nyei maa fai hnangv nor haih benx kuv nyei maa fai oc, kuv nyei domh mienh yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo zoux maa nyei mienh naaiv. 25 zaang mbuo gorngv, sou jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziemh-maac, aengx maaih Ke^lo^mbatv nyei auv, Maa^li^yaa, caux Maa^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, mbuo mangc yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux yiemc Ging-Sou naaiv dongh Ziouv Yesu ninh duqv ding jienv ziepc nzaangc jaax, maaih mv deix mienh sou yiem ga'ndiev hnangv oc. Maaih ninh maa, maaih ninh nziemh-maac, yaac maaih Maa^li^yaa oc, yiem jienv ndau ga'hlen, ninh ga'hlen zuov jienv ninh mangc ninh oc. There's nothing like a good mother oc. Hnamv taux, jangx taux oc, mbuo nyei maengc maiv maaih haaix nyungc longx yiem mbuo baamh gen naaiv. Se gorngv mbuo maaih mbuo nyei duqv dauh maa, dongh kuv nyei maa, dongh hnamv haic mbuo nyei maa yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc gengh maaih kuh yiem duqv longx yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei gorngv mbuo maaih maa longx haic nyei maa yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv hnyouv mbuo haih duqv longx. Yie mangc taux hnamv taux oc, mbuo nyei maa maaih haaix dauh gauh hnamv mbuo nyei maa, gauh hnamv mbuo ndongc mbuo nyei maa? Maaih aqc nyei oc, aqc nyei. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo maaih maa mv deix, dongh mbuo oix nyanc haaix nyungc fai, oix duqv haaix nyungc fai, mbuo nyei maa zuqc mingh mbenc bun mbuo. Mbuo mingh doqc sou nzuonx daaih gorngv, Maa, ih hnoi yie oix nyanc longc fenv nyei oc. Mbuo nyei maa yaac mingh qiuv longc fenv bun mbuo nyanc aqv. Mbuo gorngv, Maa, lauh deix mbuo mv duqv nyanc ga'soix nyei, oix nyanc ga'soix oc. Oix nyanc lasagna oc, oix nyanc haaix nyungc oc. Mbuo nyei hnyouv oix nyanc haaix nyungc, dongh mbuo nyei hnyouv oix nyei, mbuo nyei maa hiuv duqv mbuo oix nyanc haaix nyungc, oix longc haaix nyungc waac. Mbuo nyei maa zuqc mingh souv bun mbuo, mbenc bun mbuo nyanc aqv oc. Mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex gorngv mbuo maaih kuv nyei maa yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangx-doic. Mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv. Gorngv mbuo nyei duqv auv longx, mbuo nyei auv longx, zoux kuv nyei maa, mbuo yaac fih hnangv nyei caux mbuo fu'jueiv duqv ga'naaiv kuv nyei nyanc aqv oc. Mbuo fu'jueiv oix nyanc haaix nyungc, mbuo nyei maa, mbuo nyei auv daaih mingh lorz daaih mbenc mbuo fu'jueiv oc. Mbuo mangc taux naaiv ih hnoi, okay, mangc taux naaiv, can you imagine, okay, standing next to a cross and watch your child die right in front of you, okay, right in front of your eyes? Not to die, but to be killed. Not only to be killed, but to be murdered by people that he loves so much. Imagine that. If you were standing right in front of your child, your son or your daughter, okay, your child, to be murdered by the people whom he loved the most. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, oix zuqc mienh daix daic yiem mbuo nza'hmien, mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei mba'nziu yiem haaix. Mbuo hnangv nor souv, mbuo hnangv nor yiem, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc gaax oc, se gorngv mbuo fu'jueiv zuqc daix daic oc, mangc gaax waac gorngv murder oc, oix zuqc mingh zoux doqc, okay. Ziouv Yesu naaiv ninh yiem jienv ding nzaangc jaax naaiv, ninh mv zoux dorngc. Ninh mv nzorng haaix dauh, ninh mv mangc piex haaix dauh. Ninh kungx oix hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maengc duqv longx, zoux ei Tin-Hungh nyei eix, ninh Zaangc, ninh Die nyei eix, dorh siang-maengc nyei yietc liuz siang-maengc nyei bun ninh mbuo, bun ninh lingh wuonh mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih dorngx yiem. Mv baac dongh mv deix mienh naaiv, dongh ninh hnamv deix mienh naaiv, mingh mangc doqc ninh, mangc piex ninh, mueic jieqv ninh nyei mengh dauh, nzorng ninh nyei mengh, domh mienh oix ninh nyei, nzorng ninh zoux nyei kuv sic. Ninh mbuo dorh ninh mingh mborqv, dorh ninh mingh zoux doqc, mingh daanh ninh, mingh zorqv camv nzomv ninh, dorh mingh ding ninh nyei nzaangc jaax, bun ninh oix zuqc daic, bun ninh oix zuqc diev mun, zoux bun ninh nyeiv oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu. Mv baac ninh maaih longx nyei maa, ih zanc longx nyei maa, ih hnoi mbuo mangc taux naaiv. Mbuo mangc taux naaiv. Mbuo doqc taux naaiv mbuo mangc taux mbuo haaix dauh hiuv duqv norm gouv nyei, hnamv daaih mbuo sienx Yesu mienh dauh dauh hiuv duqv norm gouv nyei. Ziouv Yesu ding nyei nzaangc jaax naaiv, Mv buatc nzengc ninh nyei sai-gorx yiem ndau mi'aqv. Dongh ninh gorngv, O, yie nyungc meih nyei oc, yie mv guangc meih oc, mv buatc nzengc mbuo mi'aqv. Mv buatc nzengc dongh wuov 5000 mienh ninh dorh mingh uix wuov, dorh mbiauz daaih uix wuov, mv buatc nzengc mi'aqv. Mv buatc nzengc mi'aqv dongh gorngv, O, Ziouv aah, Ziouv Yesu daaih taux mbuo nyei laangz loh, mbuo zuqc mingh muangx ninh, mbuo zuqc mingh faanh mbuo duqv muoqv ninh nor, mbuo baengc longx nzengc aqv. Mv buatc deix mienh, mv buatc nzengc deix mienh mi'aqv. Mv baac mbuo maaih, mbuo duqv buatc gorngv ninh nyei maa souv jienv yiem ga'hlen, mv guangc ninh daaih. Naaiv maa, maa, the making of a beautiful mother. I remember it was so hard, okay, for us that our daughters go to the first day of school, the preschool, okay. Yie jangx zuqc yie nyei maengc, duih nyei mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei sieqv, ninh mbuo mingh doqc sou, daauh hnoi mingh doqc sou yiem preschool naaiv, 1 hnyangx 2 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, aqc gorngv bun mbuo nyei hnyouv. Mbuo dorh ninh mbuo mingh bieqc horngc, ninh mbuo mingh bieqc horngc, mbuo zuqc bingx jienv dorh ninh mbuo bungx bieqc horngc gu'nyuoz mingh. Ninh mbuo mv zuoqc Janx, ninh mbuo gamh nziex. Mv baac mbuo dorh ninh mbuo bieqc horngc, mbuo bingx jienv tiux jienv cuotv daaih biaux mingh bun ninh mbuo yiem wuov. Mbuo nyei hnyouv yaac mun, ninh mbuo yiem horngc yaac nyiemv. Mbuo nyei hnyouv yaac mun, mbuo mueiz yaac liouc jiex oc. Naaiv se mbuo zungv aqc gorngv mbuo leih dangh mbuo fu'jueiv oc. Fai jangx zuqc mbuo nyei fu'jueiv mingh baqv ndie, okay, ninh mbuo faix mingh baqv ndie ziangh hoc, oix zuqc baqv ndie nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Taux ziangh hoc 1 hnyangx fai zuqc baqv ndie, fai 2 hnyangx fai zuqc baqv ndie fai oc, fai baqv fu'jueiv corc naaiv, dongh ninh mbuo baqv ndie daauh nzunc naaiv, hnamv daaih oc. Buatc ninh mbuo baqv ndie gorngv, baqv ndie naaiv mun nyei haah, mun nyei haah nor, qaqv naaic joux waac, m'zing laanh laanh nyei, mbuo mueiz oc, yiem jienv m'zing ndiev maah. Buatc ninh mbuo buatc ding yaac ndaauv oc, ding yaac ndaauv yaac gamh nziex, zoux hnyouv zuqc baqv naaiv oc. Mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei hnyouv zungv mueiz liouc jiex daaih. Mv baac mbuo nyei m'zing mbuo mv haih bun mbuo nyei mueiz liouc njiec, weic zuqc mbuo mv oix bun ninh gamh nziex, mbuo oix bun ninh baqv norm ndie oc. Mbuo bun gorngv mv hungh lorqc, ok nyei lorqc, siepv nyei oc, buatc ndongc naaiv. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo nyei Ziouv Yesu, Maa^li^yaa nyei hnangv. Ninh souv jienv wuov bun mangc mienh ding Ziouv Yesu oc, dorh ding mingh ding ninh, dorh cang mingh nzopv ninh. Ninh mv haih zoux. Ninh mv haih zoux. A beautiful mother know how to sacrifice herself. She know how to say no to herself and do what's best for her children. Mangc gaax naaiv zien nziex. Ih zanc mbuo duqv zoux jienv maa mv deix mbuo hnamv mangc gaax naaiv oc. Mbuo zoux kuv maa nyei mv deix mbuo hnamv mangc gaax naaiv, yie jangx doqc daaih naaiv, zeiz yiem mbuo nyei hnyouv fai mv yiem mbuo hnyouv. Maaih camv nzunc camv haic mbuo zuqc say no to mbuo ganh nyei self. How do you say no to yourself and put what's best for your children first? Weic zuqc mbuo nyei maaih jaaiv mun fai ni, zungv maaih jienv baengc fai ni, buoz mun fai ni oc, maaih baengc gunv jienv mbuo fai ni, mbuo m'nqorngv mun jienv fai ni oc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv gorngv, O maa, yie hnyouv sie haic aqv. Lauh deix mv duqv nyanc naaiv aqv, nyau deix mv duqv nyanc domh songc aqv oc. Mbuo zungv mv gunv mbuo maaih jienv baengc, m'nqorngv mun jienv fai, jaaiv mun jienv fai, buoz mun jienv fai, mbuo zungv mingh zoux daaih bun ninh mbuo nyanc aqv. Mbuo put ninh mbuo first oc. Mbuo haih gorngv say no to mbuo ganh self. Deix baav, O maa, yie kouv haic, yie mingh bueix dangh njormh, yie hitv dangh kuonx oc. Mbuo zungv zorqv deix nqa'haav mi'aqv, mbuo dorh mbuo fu'jueiv an wuov ndaangc mi'aqv, mbuo mingh mbenc bun ninh mbuo nyanc mi'aqv, mbuo bun ninh mbuo ndaangc mi'aqv. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong daaih duqv nyaanh mi'aqv oc, mbuo zuqc pay bill, pay naaiv pay wuov. Mv baac mbuo fu'jueiv gorngv, O maa, yie longc deix nyaanh oc, yie mingh maaiz norm lui-houx oc. Mbuo zungv zanv daaih gorngv, O, yie mbuo buatc norm mungv yaauc deix nyei, yie ganh zungv longc oc. Yie buatc dongh mv deix lui-yaauc nzueic nyei, yie buatc zungv maaiz nor, mv deix junh nzueic nyei, yie zungv maaiz nor oc. Mv baac mbuo zungv mv maaiz mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei fu'jueiv oc, se yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo haiz nor gorngv ninh mbuo oix longc haaix nyungc, mbuo zungv siev, mbuo oix longc nyei, mbuo zungv mv longc mi'aqv. Mbuo put on the side mi'aqv, mbuo dorh ninh mbuo an ndaangc mi'aqv, mbuo mingh maaiz bun ninh mbuo liuz, mbuo samh mingh longc mbuo nyei oc. Naaiv mbuo nyei maa nyei hnamv, kuv nyei maa, zoux longx haic nyei maa bun taux mbuo. Mbuo duqv nyei hnyouv hnangv daaih mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo yaac haih relate naaiv oc. Mbuo hnamv daaih maaih ziangh hoc mbuo gorngv, O, yie daaih, yie naaiv think of it, right? Mbuo mv hnamv taux gorngv yie zorqv yie bun nyei, yie zoux nyei, zoux bun nyei fu'jueiv ndaangc lorqc. Mbuo zungv mv hnamv taux naaiv oc. Mv baac mbuo zungv zoux mi'aqv. Mbuo zungv zoux mi'aqv, mbuo zungv put mbuo fu'jueiv first before mbuo. Mbuo mingh vacation fai ni, maaih lui-yaauc fai ni oc, da'niouv fai ni, mv baac mbuo hnamv taux mbuo fu'jueiv ndaangc. Weic zuqc mbuo maaiz liuz fai, mbuo duqv liuz fai, hitv deix mbuo mv maaih daaih bun mbuo fu'jueiv. Mbuo zungv hnamv jienv, mbuo zungv gaeqv jienv simv jienv oc. Mbuo dorh mbuo nyei hnyouv bun fu'jueiv aqv. A beautiful mother will always stand by her children. Longx nyei maa, kuv nyei maa, mv gunv buangh zuqc hnyouv jauv, zoux zuqc hnyouv jauv, mbuo yaac mv guangc, mv leih mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem jienv wuov, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu oc, mienh guangc nzengc ninh, mienh biaux nzengc ninh, mienh mv nyungc ninh. Ninh ding duqv nzengc nzangc jaax. Ninh oix zuqc nyei, oix zuqc mienh, mienh gorngv doqc, mienh gorngv daanh oc. Mangc gaax deix jangx gorngv, meih gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn ni, meih henv naaic maaih hlo haic ni, meih gunv njiec nyei oc. Meih ding zuqc mienh ding nzangc jaax, meih gunv njiec daaih nyei, meih zuqc mv njiec. Meih heuc meih cing-sai zorqv meih njiec daaih tengx meih zuqc oc. Ninh daanh ninh, gorngv doqc ninh. Mv baac ninh nyei maa, gengh ninh maa yiem jienv wuov, yiem jienv wuov mv guangc ninh yietc dangh, mv biaux ninh yietc dangh, mv gorngv doqc ninh, mv gamh nziex gorngv, ov, naaic nyei dorn naaiv, gamh nziex mienh baeng fai hungh jaa fai mienh zorqv ninh caux jienv ninh daix ninh daic oc. Ninh nyei sai-gorx mbuo wuov deix, duqv ninh tengx zorc baengc longx wuov deix, dongh gan mienh muangx ninh, ov, meih za'gengh zoux Ziouv, meih za'gengh zoux Ziouv daaih njoux yie mbuo dauh aqv. Gan jienv mingh wuov deix mbiouh mbiouh nyei jorm jienv mingh oc. Dongh ninh maaih mengh nyei ziangh hoc aqv. Dongh ninh yiem mv gaengh mienh mv gaengh dorh mingh hoic ziangh hoc aqv, ninh mbuo biorngh biorngh bieqc mingh oc. Mv baac zuqc taux naaiv ziangh hoc ninh mv buatc nzengc aqv. Mv baac maa, ninh maa nyei duqv dauh yiem jienv wuov, caux ninh nyei wuov mueiz liouc njiec ndau, hnamv ninh, mv gamh nziex haaix nyungc. Mienh oix zorqv ninh daix se binc, oix zorqv mienh hnangv se binc, naaic daaih ninh fu'jueiv, ninh yiem naaic ninh mv gamh nziex haaix nyungc, ninh mv gamh nziex haaix nyungc. A beautiful mother will love her children beyond her expectation. Naaiv longx nyei maa, mbuo nyei, mbuo longx nyei maa, mbuo kuv nyei domh mienh, zoux kuv nyei maa, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Nzunc baav mbuo fu'jueiv zungv zoux daaih mv puix mbuo nyei hnyouv, mv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mbenc ziangx mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv naaic longx jiex nyei fu'jueiv, mbuo fu'jueiv naaic guai jiex nyei fu'jueiv oc. Mbuo duqv mbuo yungz daaih longx faix ziangh hoc nyei fu'jueiv dongh nzueic jiex, longx jiex, guai jiex, dongh hnamv haic yie dauh, cuotv banh zeic haic dauh fu'jueiv. Mv baac ninh hlo daaih, ninh mv hnangv mbuo oix nor. Mv baac mbuo se dongh hnamv ninh nyei. Mbuo mangc gaax oc, Maa^li^yaa naaiv, ninh hnamv Ziouv Yesu beyond ninh nyei expectation. Ninh mv zeiz gorngv ninh kungx maaih jienv sin ziangh hoc maaih fin-mienh daaih mbuox gorngv, meih gengh bun dauh meih maa dauh maaih sin, meih maa dauh fu'jueiv, Tin-Hungh nyei fu'jueiv, daaih njoux naaiv lungh ndiev mienh oc, gengh zoux hungh maaih qaqv henv haic. Ninh njiec daaih ninh duqv hnangv nor nyei, maaih haaix nyungc qaqv? Mv zeiz. Maaih haaix nyungc zoux hungh zuqc gunv hungh? Maaih haaix nyungc baeng? Maaih haaix nyungc deic-bung? Maaih haaix nyungc zinh nyaanh? Maaih haaix nyungc qaqv oc? Zungv zuqc mienh mingh mangc faaux mueic, dorh mienh mingh mborqv mienh, zuqc mienh mborqv, zoux doqc, zorqv ninh gitv, zorqv ginv, benx ninh an jienv ninh nqorngv, mangc piex ninh, tuiv ninh, fitv ninh oc, nzopv ding nzaangc jaax. Naaiv oc, ninh expectation, ninh expectation bun ninh Ziouv Yesu naaiv njiec daaih zoux hungh, maaih qaqv, maaih lingc gunv mienh, maaih baeng, maaih banh zeic oc. Mv baac njiec daaih zuqc daic nor, ninh guangc Ziouv Yesu, ninh mv guangc Ziouv Yesu. Ninh ziouc hnamv ninh hnangv jiez gorn ninh hnamv naaiv, weic zuqc naaiv ninh zoux kuv nyei maa, ninh zoux longx haic nyei maa. Mv gunv ninh fu'jueiv hnangv haaix nor, oc, hnangv haaix nor, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh hnamv Ziouv Yesu, ninh hnamv ninh nyei Dorn, ninh hnyouv yiem nzengc wuov ninh. A beautiful mother knows the best love for her children is her present to her children. Kuv nyei maa, longx nyei maa, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv gauh longx jiex bun taux ninh nyei fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv naaic, ninh nyei hnamv, bun ninh mbuo duqv hiuv ninh mbuo nyei maengc. Ninh za'gengh hnamv ninh mbuo. Ninh bun hiuv duqv ninh fu'jueiv, naaiv norm ziangh hoc ninh fu'jueiv hnamv daaih lorz ninh mbuo, ninh mv guangc ninh fu'jueiv naaiv norm ziangh hoc. Mv gunv buangh zuqc nyungc fai, ninh mbuo zoux cuotv banh zeic fai zoux mv cuotv banh zeic fai oc, ninh mbuo cong-mengh la'haaix fai, ninh nyei mba'nziu yiem ninh fu'jueiv wuov. Ninh fu'jueiv maaih fu'jueiv yiem jienv wuov gu'nyuoz, hnangv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor, yaac maaih ninh fu'jueiv yiem gu'nyuoz, yiem jienv ninh hnyouv nor. Mbuo nyei Maa^li^yaa naaiv, Ziouv Yesu ninh mangc ndau mangc ndau yaac maiv dauh, mv baac ninh mangc njiec buatc ninh maa. Naaiv ninh maa souv jienv ninh nza'hmien, wuom-mueic liouc njiec, mv haih zoux nyungc, mv maaih qaqv, mv haih tengx, oix zuqc daic yiem nzaangc jaax. Ninh yiem jienv wuov ninh mv gunv oc, mv gunv hnangv haaix nor ninh yiem jienv wuov, bun Ziouv Yesu, ninh za'gengh mbuox bun cing Ziouv Yesu, bun cing ninh nyei Dorn, ninh za'gengh hnamv yiem ninh present all the time, taux ninh daic nyei ziangh hoc. Mbuo zoux kuv nyei maa, mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mauv, mbuo norm-norm ziangh hoc, mv gunv mbuo fu'jueiv haaix, Mbuo yaac oix yiem wuov bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv ninh mbuo maengc gu'nyuoz nyei. Maaih ninh mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei. Maaih ninh mbuo yiem jienv mbuo maengc gu'nyuoz nyei. Mv gunv ninh mbuo doqc sou fai dorng jaa fai yiem norm dorngx nor hungh haaix go, mv baac mbuo oix bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo se yiem jienv ninh mbuo nyei maengc. We are still in their life, no matter where they live, or who they marry and move, okay, no matter where. But for us, for you as the mother, okay, your heart always want them to know that you are always part of their life. Even though your presently your body is not there with them, but your heart is. Your love is always with them, always. They always in your heart. Norm ziangh hoc ninh mbuo yiem jienv mbuo mbu'ziex, yiem jienv mbuo la'kuotv gu'nyuoz. Naaiv mbuo zoux maa nyei mienh. Naaiv mbuo zoux maa nyei mienh. A beautiful mother will pray and trust God. Maaih ziangh hoc mbuo nyei fu'jueiv buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc, buangh zuqc ganh naanh nyei ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc, buangh zuqc la'nyauv jauv bieqc taux ninh mbuo nyei jaa fai bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac bungx hnyouv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo zungv hiuv duqv mbuo fu'jueiv zuqc buangh deix jauv. Mbuo fu'jueiv zuqc hnyouv zuqc buangh la'naaiv kouv oc, ninh mbuo zoux hnyouv oc. Mv baac mbuo trust God. You trust God. You have faith in God. You pray to Him. You ask Him constantly to help, to bless your kid. Norm ziangh hoc mbuo mv guangc mbuo nyei fu'jueiv. Norm ziangh hoc mbuo zanc-zanc yaac oix daux gaux weic mbuo fu'jueiv, oix bun mbuo fu'jueiv duqv longx. Naaiv se zoux bun cing mbuo zoux kuv nyei maa. Norm ziangh hoc mbuo mv guangc mbuo fu'jueiv, norm ziangh hoc mbuo yiem jienv ninh mbuo nyei maengc, norm ziangh hoc mbuo daux gaux bun ninh mbuo duqv longx yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh goux ninh mbuo. A beautiful mother will not the word of the world labor, or labor her children on. Naaiv baamh gen oc, Maa^li^yaa, Ziouv Yesu. Naaiv baamh gen maaih mienh, maaih dongh maaih mengh nyei mienh, hungh jaa nyei mienh, gorngv ninh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, maaih mengh nyei mienh mv deix naaiv, fai baamh gen camv nyei mienh naaiv, gorngv Ziouv Yesu naaic yietc dauh ga'naaiv hungh baeqc, yietc dauh ga'naaiv waaic, nduov mienh nyei mienh, zoux mv cuotv nyungc nyei mienh hnangv. Mv taaih Ziouv, mv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv muangx mv deix. Ninh mv muangx baamh gen gorngv nyungc ndongc haaix waaic bun Ziouv Yesu. Waaic gorx zuov zuqc mienh mangc piex mangc doqc, tuiv nzuih, fitv dorh mingh ding nzopv daic, nyaiv gau oc. Nyaiv gau mbuo ei baamh gen nyei m'zing, baamh gen nyei hnyouv, baamh gen nza'baengc gorngv daaih nor, bun buatc nyaiv gau oc, nyaiv gau. Zungv hnangv mienh camv gau zungv maiv mangc ninh, zungv maiv nyomc ninh, zungv maiv fatv ninh. Yietc dauh janx-zaqc, yietc dauh ga'naaiv waaic, oix zuqc jaa dorh mingh daix daic oc. Ninh mv bun naaiv baamh gen nyei waac label ninh nyei fu'jueiv, mbenc gorngv, mbenc ninh fu'jueiv, gorngv fu'jueiv se benx dauh waaic oc. Bun ninh nyei fu'jueiv naaic longx, Ziouv Yesu naaic longx haic nyei fu'jueiv. Tin-Hungh bun ninh daaih nyei, mv zoux dorngc, ninh hnamv. Mbuo nyei maengc mbuo zoux kuv nyei maa fih hnangv. Mv gunv naaiv baamh gen mienh fai nziaauc doic fai mbuo laangz zong mienh mangc mbuo fu'jueiv zoux mv cuotv nyungc banh zeic, zoux mv cuotv nyungc nyei mienh, mingh gorngv dorh ninh gorngv, ov, naaic fu'jueiv mv benx naaiv, mingh zoux nqaengh naaiv, mingh buov in naaiv fai oc, mingh zoux nyungc oc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnamv ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo gengh buangh zuqc zoux in nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Buangh zuqc maengc kouv nyei ziangh hoc yiem maengc, they in the dark valley in their life, okay? No matter what they face, but in your heart you love them, love them. You pray for them, you ask God. Or in your own strength you cannot help them, but you ask God to help them. Nor ziangh hoc mbuo mv guangc mbuo. Mv gunv mienh gorngv ndongc haaix, ninh mbuo zoux dorngc ndongc haaix fai, mv baac meih nyei fu'jueiv benx yietc dauh longx haic nyei fu'jueiv. Meih nyei fu'jueiv daaih benx meih nyei fu'jueiv, meih mv guangc ninh norm ziangh hoc. Norm ziangh hoc meih bun ninh duqv longx. Ninh nyei maengc kouv, ninh zoux in, ninh mv maaih gong zoux, lorz girlfriend, boyfriend, lorz cai-doix daaih mv yaac mv horpc. Meih zanc-zanc daux gaux bun ninh maengc duqv longx, duqv longx jienv mingh hnangv. Yiem meih maengc. Naaiv mbuo zoux kuv nyei maa mienh. Gorngv mbuo maaih hnyouv mbuo haih benx ninh make a beautiful mother naaiv, mbuo zungv hiuv duqv gorngv, o, yie hnangv haaix zoux benx kuv nyei maa lorqc. Mbuo zungv zoux jienv. Da'faanh mbuo maaih mv deix hnyouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv norm ziangh hoc mbuo oc, mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo zoux kuv nyei maa. Fu'jueiv mv buatc lorqc, mv baac ninh mbuo hlo daaih oc, mbuo buatc, mbuo hnamv taux mbuo zungv hiuv. Fu'jueiv mv buatc lorqc, mv baac gorngv mbuo zoux nqox mienh, mbuo mangc taux mbuo nyei auv. Mangc taux mbuo nyei auv, buatc mbuo nyei auv fu'jueiv, mbuo ciouv nyanc haaix nyungc nyanc haaix nyungc, oix duqv haaix nyungc ninh mbuo zoux gong lorz daaih mbenc ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo zungv hiuv naaiv mbuo za'gengh duqv yietc dauh longx haic nyei auv, yietc dauh kuv haic nyei maa. Ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mbenc nyei, dauh funx daaih bun ninh fu'jueiv. Ninh mv buatc ninh fu'jueiv, se mbuo zuqc zanc buatc ninh mbuo daux gaux weic ninh fu'jueiv, mbuox ninh fu'jueiv duqv longx, bun ninh fu'jueiv zuqc hnangv zoux hnangv zoux duqv longx nyei maengc. Mv gunv ninh fu'jueiv hnangv nor, mv baac buatc ninh mbuo goux longx, ninh mbuo maaih noic dorh, maaih noic diex, maaih noic hnamv fu'jueiv. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo yaac mv duqv la'kuqv. Mbuo nyei maa nyei hnamv taux mbuo. Mbuo nyei maa nyei en-zingh taux mbuo. Ninh mbuo nyei sacrifice taux mbuo. Mbuo mv gaengh zoux domh mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv domh mienh naaic hnamv mbuo nangc haaix. Mbuo naaic hnamv domh mienh mv dongh mbuo hnamv mbuo fu'jueiv camv. Mv joux waac oc, mienh mv gaengh gorngv, mienh gorngv, yie hnamv daaih zien nyei. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo dauh dauh maaih domh mienh nyei, maaih maa nyei mienh. Mbuo hnamv mbuo nyei maa gauh camv daaih fai? Hnamv mbuo domh mienh gauh camv daaih fai? Fai mbuo hnamv mbuo fu'jueiv gauh camv mbuo maa? Fai mbuo hnamv mbuo fu'jueiv gauh camv mbuo die? Mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo hnamv zeiz hnamv mbuo fu'jueiv gauh camv deix mbuo hnamv mbuo domh mienh. Mbuo mangc taux norm dorngx, mbuo ganh zaah mangc taux mbuo mba'nziu. Mangc zaah mangc taux mbuo mba'nziu. Zaah mangc taux mbuo domh mienh nyei hnamv taux mbuo. Naaiv mbuo nyei hnamv mbuo zuqc hnamv. Mbuo zuqc norm ziangh hoc hnangv ninh mbuo longc noic dorh mbuo, mbuo zuqc longc noic dorh mbuo, dongh ninh mbuo gox daaih ziangh hoc. Mbuo zuqc longc noic, mbuo zuqc sacrifice, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv how to say no to ourselves, like how they say no to themselves. Maaih ziangh hoc mbuo maaih kouv nyei, maaih ziangh hoc ninh mbuo oc yaac maaih kouv nyei. Mv baac mbuo zuqc liuc leiz ninh mbuo. Mv gunv mbuo nyei maa yiem caux mbuo juangc laangz, juangc mungv, juangc biauv, mv juangc fai oc, mbuo zuqc zorqv nqoi mbuo norm mienh nyei fiem-fingx naaiv gorngv mbuo, o, mbuo nyaiv haic, mbuo mv haih gorngv. O, yie daaih mv gorngv, o, yie mbuo mv haih gorngv, o, yie mbuo nyaiv haic, gorngv cuotv daaih mv zeiz yie mbuo mv fingx mienh nyei tradition fai, yie mbuo mv fingx mienh nyei qaqv fai gorngv, o, maa, yie hnamv meih oc. Mbuo mv haih gorngv joux waac fai oc. Mbuo zuqc zorqv nqoi mbuo nyei norm, mbuo mienh norm fiem-fingx naaiv zorqv guangc mingh. Yiem ih hnoi jiex mingh, mbuo maaih, mv gunv mbuo maa yiem go yiem fai, mbuo zuqc mbuox mbuo nyei maa, mbuo hnamv ninh mbuo. Naaiv longx jiex kuv jiex nyei waac, maaih qaqv bun taux ninh mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei, mienh zoux maa nyei, duqv mbuo nyei fu'jueiv gorngv, maa, yie hnamv meih oc. Yie laengz zingh meih oc, meih diev kouv, diev ngorc weic yie. Meih nziuc hnaangx daaih uix yie, bun yie maaih qaqv. Yie laengz zingh meih oc. Meih dorh yie mingh zoux leiz-baaix, meih dorh yie mingh zuqc Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc laengz zingh mbuo nyei